Svetosavlje je nauka koja nas uči kako biti požrtvovan za svoj narod, za otadžbinu, za porodicu, kako imati ljubav i odgovornost prema celom svetu. Dakle, Svetosavlje nije neka strana nauka, neka ideologija, jer mi Srbi smo inače osjetljivi prema ideologijama, imamo prema njima i određenu odbojnost, jer nam se dešavalo mnogo puta kroz istoriju da nas raznim ideologijama porobljavaju, a još češće da mi sami sebe njima porobljavamo. Stupili smo u godinu kada proslavljamo 8 vekova Svetosavlja i radi toga je potrebno da na pravi način razmišljamo o njemu, da znamo da je Svetosavlje u stvari način našeg života, to je u stvari naše srpsko pravoslavlje. Rastko Nemanjić, potonji monah Sava, želeo je da ceo svoj život provede monahujući na Svetoj gori kao običan sluga Božiji, kao smireno čedo Presvete Bogorodice, kao jedan od monaha među svetogorcima. Ali Bog je želeo nešto drugo od njega. Nadahnuo ga je i on je zajedno sa svojim ocem, prepodobnim Simeonom, osnovao manastir Hilandar. Tu je vaspitao svoje prve duhovne sinove, koje je učinio da budu zajedno sa njim prosvetitelji svih srpskih zemalja. Na takvim temeljima i sa takvim ljudima osnovao je autokefalnu srpsku crkvu, proširujući tako svoju misiju na sva pokolenja našeg naroda koja su živela u našoj otadžbini i koja su je gradila. I šta vidimo? To njegovo delo duboko je utkano u našim dušama. Ono je snažno, ono se osjeća danas kao i tada pre 800 godina, a mnoga druga dela su nestala kroz vetrove vekova kao prah. I mi, i naše pokolenje, bez straha od huke i povike sveta, od nedaća kojih je uvek bilo i bit će, i naravno sa strpljenjem, vrlinom koju smo zaboravili, sa radošću prihvatimo naš zadatak, da izgrađujemo našu otadžbinu, da od sebe činimo ljude vredne poštovanja i da činimo najvažnije delo, vaspitavamo naše najmlađe. O Savindanu 2019. leta našeg spasenja, svešteno bratstvo Svetog manastira Hilandara, srpskom narodu i svima onima koji dele sa njim sudbinu na srpskoj zemlji, želi svagda blagoslov Božji i molitveno zastupništvo Svetog Save, prvog arhijepiskopa srpskog.